Dumelang bana ba batle sa ba teng ena e ntle re fuweng ke Ntate Modimo. Hoseng hona ke tlo le etsetsa pale e tswang ka hara lentswe la Ntate Modimo e leng ho tswa ka Bebeleng. Ke tla kopa re buleng ka thapelo. Ntate Modimo ya motle ya mosa ya mohau, re a leboha le hoseng hona re le bana, re leboha ka bophelo, re leboha dijo, re leboha batswadi, re leboha diphahlo, re leboha le ka ho ithuta lentswe la hao ka mehla le mehla. E ba le rona o re thuse ho etsa thato ya hao ka lebaka la lebitso la Morena Jesu re a rapela, amen. Pale ya rona e re tlo tla re ithuta yona kajeno ke e buang ka Ntate Zakia. Ntate Zakia e ne le ntate ya mokgutshwane ka seemo. Mosebetsi wa hae e ne le ho batla tax lekgetho ho batho mona a lisa mmusong. Batho bana ba bitswang tax collectors ba nka ditjhelete bathong ba di isa mmusong. Ke tjhelete tseo ka nepo motho e mong le mong a tlamehang ho di ntsha hore ditshebeletso tsa mmuso di tswele pele. Ho lokiswe moo bang ho hloka ho lokiswa hore bophelo ba rona ba letsatsi le letsatsi bo nne bo tswele pele. Empa hee Ntate Zakia yena o na le hore a qhekelle batho, ebe o tla nka tjhelete e fetang ya tlamehang ho e nka. Jwale batho ba se ba sa mo rate hobane ba ne se ba mo bitsa moqhekelli. Wa tseba Ntate Zakia ho la fihla nako eo le yena a seng a sa rate taba ena e etsang. O na sa bile a leka hore a kgutlise tse bang o la di nka ho batho ka tsela ya boqhekanyetsi. Empa batho ba sa hlokomele hore Zakia o sa swaba, o sa utlwa ekare a ka fetoha. Empa jwale batho ha ba bone hore o sa batla ho fetoha. Le yena ha a tsebe hore na ehlile hore ebe o entse se nepahetseng ke hore a etse jwang. Ao Zakia wa batho, ha o dumedisa batho ka ha ba sa mo rata, ba se ba sa dumele. Ka nako e nngwe ba mo feta fela ba sa re letho ho yena, ba ntse ba re ke yane wa moqhekanyetsi. Empa ka letsatsi le leng Zakia a utlwa hore Ntate Morena Jesu o a tla motseng wa habo. Yaba o a utlwa hore Ntate Morena Jesu ke motho a tshwarelang batho dibe tsa bona, ke motho ya lerato, ke motho ya ratang batho bohle, ebile ke motho a ka re thusang hore re etse se nepahetseng. Ebe Zakia o batla hore le yena ha Morena Jesu a fihla ha habo a tla ka lo bona Morena Jesu. Batho ba ne ba le bangata ba tsamaya ba hlile ba batla ho ya bona Morena Jesu ka bongata bo tshabehang. Ha re ka ra bona mona ke bana, batho bana ba bangata kaofela ha bona ba batla ho etsa jwang, ba batla ba lo bona Morena Jesu. Ha re sheba morao mane re bona Zakia ke yane ka bokgutshwane o batla hore le yena a lo fihlella mane a tsebe ho bona Morena Jesu. Empa jwale batho bana ba ba telele ho yena, o batla ho ya, batho bana ba mo tshira, o batla le ho qhoma, batho bana ba mo tshira. Zakia le a mmona ke eo, na re a mmona tje bana Zakia ke ena ka hara letshwele lena, o batla ho qhoma, ha a fihlele, o batla ho tla ka tlase, o bona hore ba mo peteditse, ha tsebe na ebe a ka etsa jwang hore a tla qeteletse a bona Morena Jesu le yena. Empa itse ha ntse a tsamaya a nahana, a bona hore ho na le difate mona. Yaba wa ipotsa hore ebe difateng tse ha nka ka hlwella ho sela se seholoholo, ebe nkeke ka bona Morena Jesu. Yaba Zakia o hlwella sefateng. Re tla etsa mohlala he, re bone ha Zakia sa hlwelletse hodima sefate, ke eo he re a mmona Zakia. Ao Ntate Zakia wa batho wa mokgutshwane, ke eo he hodima sefate. O a bona hore ke hodimo mane, ke hodimo ho bona kaofela.
le ha ba le ba telele empa neng ke se ke le hodimo e tla re ha Morena Jesu a feta ke kgone ho mmona le nna itse Morena Jesu ha a tlo feta pela sefate a bona hodimo mane hore ho na le motho ya ba hore ho yena Sakia theoha sefateng moo tsatsing lena ke ya ha hao ke lo ja le wena Sakia ha ka ba kgolwa fela o la theoha sefateng a tatile a tla ho Morena Jesu ya ba Morena Jesu o tsamaya le Sakia o ya le yena ha hae batho bana ba ruti le ba farisi ba ne ba makalletse hore Morena Jesu a ka ya ha motho ya tje ka Sakia jwang o bile o lo ja dijo tsa hae yena motho e re moqhekanyetsi empa Morena Jesu o la tsamaya le yena re ithuta sebopeho sa ntate Morena Jesu mona he bana hore o rata batho bohle hore na o na le diphoso o mo beha kae batho ha ba o rate empa Morena Jesu yena o rata ka ho tshwana hoseng hona he bana ba re tle re hlokomeleng hore ho Morena Jesu re ya nako tsohle re ya ho sa tsotelle hore na re ba beha kae Morena Jesu yena o re rata ka nako tsohle ka hona he bana re tleng ho Morena Jesu re kopeng tshwarelo ya ba Sakia he ho tloha moo o kopa tshwarelo ho Morena Jesu mme o kopa hore Morena Jesu a mo thuse ho mo jwetsa hore na a phele jwang hore a mo kgahlise bophelo ba hae kaofela mme ho tloha moo e la ba ntate Sakia e se le motho ya motle ya seng a phelela Morena Jesu eo mosebetsi wa hae a seng a o etsa ka botshepehi e se moqhekanyetsi hobane o ile a kopana le Morena Jesu le rona ha re kopaneng le Morena Jesu he a tsebe hore matlafatsa a tsebe hore thusa hore re etse se nepahetseng ka nako tsohle ke a leboha he bana ha re kwaleng ka thapelo ntate Modimo re a leboha le hoseng hobane re a utlwa hore Modimo ya lerato o Modimo ya ratang bohle ho sa tsotellehe boemo ba bona re a leboha ntate hobane le ha re fositse re tla ho wena o a re tshwarela mme ka mehla o re ruta ho phela ka nepahalo re thuse ntate hore re tle re etse thato ya hao ka mehla re itshiya diatleng tsa hao ka lebaka la Jesu Kriste re a rapela amen